Pamiarsa, konektivitas ring Indonesia pinaka negara kepulauan sane kaaptiang sayan becik kamargiang ring tengahing pamargin pawangunan pelabuhan wiadin bandara. Wantah majalaran konektivitas dahat becik, daya saing bangsa ring pantah global prasida sayan nincap. Parindikan inucap kabaosang olih Presiden Joko Widodo tatkala ngresmiang Terminal Baru Bandar Udara Mopah, Merauke, Papua. Pinaka panegara ageng tur jimbar, kabuatang pisan konektivitas sajeroning negepang prakanti puniki. Punika mawinan pawigunan infrastruktur wantah matatujon antuk nincapang konektivitas sane dahat kabuatang. Sebagai negara besar dengan rentang wilayah yang sangat luas, kita membutuhkan konektivitas agar bisa saling terhubung, yang mempersatukan kita sebagai satu bangsa, memudahkan mobilitas orang, barang, dan jasa sehingga ekonomi kita akan semakin efisien, yang bisa meningkatkan daya saing negara kita dalam persaingan global. Asapunika taler, mungguh ring sambrama wecana, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi maosang, pawangunan bandar tahap 1 saking kawentenan tiga tahap sampun kapuputang. Rauh mangkin ring bandara inucap sampun prasida mendarat pesawat Boeing 737 miwah Airbus 320. Seperti yang dijelaskan tadi bahwa bandara ini bukan sekedar berkaitan dengan pergerakan penumpang, tetapi juga pergerakan logistik, mengaitkan bagaimana tol laut yang dari Indonesia bagian barat ke Merauke dan kita teruskan ke puncak-puncak daerah-daerah kabupaten yang membutuhkan logistik. Tios Bandara Mopah, pemerintah pusat taler ngwangun Bandara Ewer ring Asmat, Bandara Moses Kilangin ring Timika, Bandara Siboru ring Fakfak, miwah Bandara Dau Aturure ring Nabire. Tim Liputan Bali TV.